Omwancho omoriri onde Steve ande onsi asoberete na nechingaki chiabene ngokwarania ase emesa y'amang'ana amaya anene Ichumaine y'omoerio y'omotienyi o gatano, ekero gie chitariki emerongo etato omotienyi o gatano omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na isato, na ogosemeria kwane nigo enderete gotwara rituko riago ritoereru naende rigiya ande onsi asoberete. Ekero ngokwarania ase emesa y'amang'ana amaya, oramanye nare agenderete gwateka ime na isiko ya Gusii, igo nigo nkwanete Irianyi, Mocha, Sugusu amo na Bosongo. Namange agenderete gokorekana ime na isiko ya Gusii ekero omobori bwa Simiyu ore omoja wa Kenya, bokorabwo na Raila Amolo Odinga, Martha Karua, Jeremiah Kioni, George Wajackoyah na Kalonzo Musyoka baroberetie gotwara egeikaro amo nababunge baria bakoba ase obomo obwo ende gokwana nemeroberio ao y'omoroberio gose ey'omo bwa Simiyu ore omoja Ande ekero obogima bogenderete gokong'era Abakenya, barore emeroberio ki bakobeka erikomo chi'eserekari na kobetereria eserekari gokanya binto bike ase ogosangereria ebango gose kobekera Abakenya egurube y'ogosangereria ebango. Ayio nari are agenderete gokorekana ase ekaunti gose ase ense yaito ya Kenya. Boigo ekero ndoche omogabana bw'ekaunti ya Kisii Paulo Simbarati achakire obokoreri bwaye ase okorigereria chibaara Naki chikwagachwa baria baeirwe chicontract gose baeirwe baeirwe chikonda, naki barache gokora emeremo yabo ase chibara eyio. Ayio ngati yane nakwariganie ase enchera y'okoyachuta, ngokoboria obe nainche goika omoerio ekero tokobwaterana na Abigaili nyancha amaene naki buna agocha erio goetera ase chibicha amo namariogi, eriane Brighton Makori. Tiga bono toranchaka korwa ase ekaunti ya Kisii anene korwa ase egetii kia Gusii Stadium ase bono omokonyi bw'omo county commissioner ase ensemo ya Kitutu Central Elizabeth Atemi Anyarire gakwenekeri abamenyi b'ekaunti ya Kisii buna omoroberio gose ogochengera rituko ria Madaraka Day nigo rachia gokorekana ase egetii kia Gusii Stadium abwo rituko ria Aramisi etariki eyemo y'omotienyi o gatano nomo omwaka oyo. Akagokwana ase egetii eki nigo atebirie na onsi nigo anyarire kagoikerana ase bono aboririe abamenyi b'ekaunti ya Kisii gochia goika ororo rituko ria Aramisi eri gochengera Madaraka Day Ase atebire nomogeni omonene nigo arachie koba omogabana bw'ekaunti ya Kisii Paulo Simbarati amo nomocounty commissioner bw'ekaunti ya Kisii. Tiga torebe ng'aki Elizabeth anyarire kagokwana igoro y'omoyega oyio bwe rituko ria Aramisi. Mimi ni Deputy County Commissioner katika sub county ya Kitutu Central. Uh, leo hivi tuko na kamati ambayo imekuwa ikishughulika kuandaa sherehe ya county celebration ambayo ni Madaraka Day. Mwaka huu tunaadhimisha siku sitini tangu tupate uongozi kama taifa na ni siku ambayo tunajivunia kwa kweli. Uh, ningependa kujulisha wananchi kwamba tumeandaa hii sherehe vilivyo. Uh, venue ama mahali ambapo tutafanyia sherehe uh, mwaka huu ya Madaraka Day itakuwa hapa Gusii uh, Stadium uh, ambapo wageni wetu ambao ni mashuhuri siku hiyo wakiongozwa uh, na gavana wetu wa jimbo hili la Kisii pamoja na county commissioner kwa upande wa national government ndio watakuwa wanatuongoza katika hizo sherehe. Uh, tumeweza kualika viongozi wengine uh, wa kisiasa na wa makanisa na hata wafanyabiashara na watu wa kutajika wa tajriba katika jamii hii. Uh, tumeandaa pia uh, gwaride la, la parade ambapo tutaweza uh, kuonyesha siku hiyo so tunaomba wananchi Abakageru bane baria bakagerete goikerania oboiti ase ensemo eri ya Nyamakoroto ase omo ase matuko amaiga, nigo rituko riarara nigo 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 rituko riarara banyara bagoikigwa ase ekambero ase ekaunti ase ekambero kia Nyamira ase abwo bane banyara bagoikigwa ororo bosio bw'omoganachi ebiina Winfrida Okwanyi Oyio bono orengete gochia korigereria ekiina ekio naende chitariki ikomi na isano omotienyi ogocha, erio korora erio korora ng'aki abakagerwa abwo bagochia kogenderera nekiina ekio. Baria bakwegerera abakagerwa abwo nigo baika ase ensemo eyio bakoragwa na Samson Nyaberi amo na Geoffrey Omeke. Abwo bono baboria ekegambero kobaigorera bana abwo ase kobaa ebondi, boigo ekiina ekio kenyare gegosukigwa gochia ase ekiina gose gokorerwa ase Kisii Law Courts Koreng'ana na abwo bakagirwe abwo nigo baga nigo bakobekwa ase Kisii Law Courts eyio ekobairera gotaara ase atambe goika ase county eri ya Nyamira. Tiga toraigwe ng'aki ekiina ekio kianyare gekogenderera ase county eyio ya Nyamira ase ekegambero kia Nyamira. of the Constitution, in which provision it is very emphatic that unless there are some compelling reasons, an accused ought to be released on bond or bail pending trial. You notice from this affidavit that nearly all the accused persons are criminals in nature. If it is allowed to proceed before this honorable court, it's a matter of a public interest. I kindly pray that both applications be dismissed. File and serve the affidavit before or not before Friday this week and make the ruling on the bond application and the application to transfer the case to Kisii High Court on 15th of June 2023. The reason for that is that the court will not be sitting next week. We'll have a conference, a training in Mombasa for the whole of next week. So the only available time is 15th of June. Ekero togosuka bosio etureti y'abagaka korwa ase orogongo rwa Gusii bakorawa nara monyakero bobo haraka amatunda nigo bono banyarire bakoboria abasae gwetanga gotumekwa na abanasiasa ane bari bakwiganeri amayaka gokwana buri rituko rigoro ekero banyoranete netureti eywo nigateri na egesaku kia omogusii ngetakeri gotwara chiburaburu chinde chionsi goigasatebera abasae goika besike na abarai bonsi gwesika erigokinie egesaku kia omogusii. Kama viongozi wote kwa zile timu tatu tulikuja hapa siku ya leo tukanye vijana wetu wale tunaona wanasema zaidi ama wanafanya mengine zaidi ama wanalete mambo ngine, tuwakanye, tuwe na heshima, tuwe na community ambayo inaheshimika na Wakenya wengine na tunaheshimiana sisi kwa sisi. Kwa hivyo mambo mengi tusiende kando na mpangilio ya serikali, tuwe tuheshimu serikali yetu ya county, tuheshimu county tuheshimu serikali yetu ya nchi, tuwe na heshima hapo. Ase chingaki echi matundira niganyaririga koboria abanasiasa bonsi anene korwa ase orongo rwa Gusii gotakwana chingwana chiranyare chigotorana na goturwa omorembe ase ense ya Kenya. Boigo nigatere na abanasiasa bange nigo bakorekana muna nigo bagokwana chingwana chiraturwa ni omorembe oye ekero bagoika ase emega ao ao ane ase amatanga ase orongo rwa Gusii. Koreng'ana matunda nigatere na abaheshimiwa gose abanasiasa baise gotwara esiko boigo nigo barasikwe nense ya Kenya nigo eratware esiko. Kuna viongozi wengine wanaongea mambo yanaenda kando katika Masisi na pali zingine kama hizo. Tunawahimiza tafadhali, tukanye maneno yetu na tukanye vijana wetu na viongozi, tuchague yale maneno tunasema kwa mikutano mbalimbali, kwa sababu ya heshima, ndio tutakuwa tunaheshimika na wengine. Vijana ni waende polepole pole kwa mambo kadhaa na waheshimu wale wako mbele yao, na waheshimu wazazi wao, waheshimu viongozi wao, ili tuwe na pahali ya heshima na community yetu itaheshimika na wengi. Kwa hivyo tunataka wasingilie maneno mengi hapa na huko, na wale wanafanya kazi ya kazi mbalimbali, tuwe na heshima pahali tunafanya kazi. Omugavana bwe kaunti ya Kisii Paulo Simbarati nigo bonarire abamenyi be kaunti ya Kisii buna nigo agochikwene kiuna nkomureka magenderero ao ase kaunti ya Kisii. Ase rituko ria rero nigo omogavana oyio atareire obwagachi bwe chibara ao ao ase kaunti ya Kisii ase atebiru nere tari gochigokera obisi atige ebinto bigosareka ase atebiru na bari bairwe emirimo ane na abanyakonda goika bachikwenekera nkokora bare emirimo yabo buya ase chipara ase kaunti ya Kisii. Eyio nere enchera eyemo omogavana atebire atagete kwenekiwa na obokoreri bwaye kokorekana bore obuya ase kaunti ya Kisii. Tutuno Mugirango Mubasi Nyaribari Bonchari chi constituency chonsi kiana chipara tokorosiorwe chiri chipara 66 ase omwaka oyo nabo igo abantu aba chicontractor enandisaitika rero lazima ando chipara chikoigwa riwanaini kiana. nabo ogotebwa epara ya igoro, kumbe babekire chibesa aria. Bono round eye inche tinkari ofisi lasima ng'onchokanane ndore egasi yakorire. Egento gia kabere nainwe ninwe abanyene mogotumia epara eye, rora ng'a egasi yakorekanire. Toigwanaine? Buna enchera eyemo y'okweneki buna abana bodaboda korwa ase ensemo ya Garissa ngweriki bare na gosoa ase ebiombe ao ao eri gokora obosaria ase ensemo eyio nigo bono abanyanyimbo bakorawa n'omo-sub-county commander bw'ensemo eyio James Ng'etich bachakire omoroberio na gosiira abasae ane baria ba bodaboda buna atebire buna eye nere enchera eyemo y'okweneki buna abasae abwo ngokora bare obosari naende mbari gwesoyia ase chisau chiria chiranyare chigotorwania omorembe ase ensemo eyio ya Garissa. Weza kuwaweka kwa vikundi ambayo inaitwa self help groups, wamesajiliwa na idara ambayo ni ya vijana, na mpaka sasa tukiongea hivi tuko na vikundi 161. Program tulianza ya kutag hizi bodaboda na kuweka kila stage chairman imetusaidia sana, imetusaidia ku identify wale wabaya walikuwa kati yetu. Usalama is not limited to the security sector only. Si kazi tu ya OCPD, si kazi tu ya OCS, ni kazi ya wewe kama mwananchi, kazi ya wewe kama mfanyibiashara na sisi kama Abobisa b'obochenu korwa ase ekaunti ya Homa Bay nigo bono baenekire buna eserekari y'ekaunti eyio nigo yabekire emeroberio eri gosiira obochenu ase ekaunti eyio. Boigo nigo bamochirie ekiombe keria gekwenena amariogo gia Kemsa buna nigo bagoika banyoria emeroberio y'okwenena amariogo ase ekaunti eyio eyekoirera obokoreri bw'obonyagitari gose bw'obochenu koirana inse ase bono banyare bagoteba nigo banyorire ekiombe kende ekeng'ao kerachi koenana amariogo gochia ase ekaunti eyio erio obokoreri bonyare bogokina ase ekaunti ya Homa Bay. The governor has also scheduled uh, a visit to all sub-counties, a visit to CHVs and have a conversation with them at that very high level so that apart from the money that we pay to CHVs and their stipends, we are able to task them with certain uh, clear objectives and clear indicators to make sure that one, they help us on things like reducing teenage pregnancies, increasing hospital deliveries, ANC coverage, immunization, and all other facets. And we are very grateful to our CHVs who work tirelessly day and night. In fact, they are the backbone of our healthcare system in Homa Bay, and we are very grateful and thankful the job, for the job that they continue to assist us to do. As had been promised by Her Excellency the Governor, Homa Bay County has resumed paying stipend to CHVs, our community health volunteers. All of them, the 2,954 of them. So last week we managed, as you may have been aware, we managed to pay them the arrears of 2 months, and we have also paid the NHIF subscription for all the CHVs. This is a huge milestone for us in Homa Bay County, and it has really helped us to improve our indicators. As you are aware, most of our health indicators have been wanting or have been quite poor, and we are trying to tackle this in a, to use a not very popular word, in a bottom-up approach manner, where we are trying to ensure that we tackle most of the health issues. Ekiombe gia Kubet korwa ase ekaunti ya Busia nigo bono banyarire bakomereri emeroberi ya serikali ya Kenya Kwanza ebegetanene ekero goikonacha bakori emeremo be serikali anene ase isato ase emia igoro yogochigwakana ase ensemo eria affordable housing koreng'ana barabwo nigo batena barabwo nigo bakonachwa gose nigo bado babwate omosigo omorito baisiko chibesa echio nigo epayslip yabo erabe bosa boigo nigo batena barabwo tibabwati komocha konde bwensi koba bakori emeremo be serikali bari batabwati emeremo tari barabwo bagerete mbatwara emeremo. They are on mortgage, wamejenga manyumba na kwa hivyo kuongezewa another burden, wamesema la hasha. Our payslips are in ICU. Tafadhali sikiza maoni ya hawa walimu. Ndio nasema wengine hawana payslip, hatujakataa, lakini haikuwa kutaka kwetu sisi tukuwa na payslip hao wakose. Abakori emeremo begorwa ase ebiombe ao ao nigo bono banyarire bakoboria serikali kobeka emeroberio eri kwenekibwa na abakori emeremo korwa ase chinse chia isiko gwakanu bareng'eri yabo ane Baria bagokora emeremo ase ekambani ya Menta koreng'ana na Penson Okwaro, oyio ore korwa ase ekiombe ekemo nigo ateirwe na abamenyi gose aba bare gokora emeremo ase ekambani ya Meta nigo basinyirwe goakana emeromberio yabo ya kera rituko anene ekero banyarete bagotenenigwa korwa ase ekambani eyio omotienyi goeta. Have been complaining very seriously in this country when our our, our, our citizens are suffering in Saudi Arabia. And we have made a lot of noise at COTU level, even at the union level, even at the level of the government of this country. We have even been able to get a, a team from here to go and look at the fate of Kenya workers in, in, in foreign countries. Why then are we not able to take care of the other foreign workers who are in this country and we know that they are being mistreated. We have, um, we have talked to our colleagues in COTU, and COTU have also agreed that yes, being, being a national center for workers in this country, they are going to team up with us so that we find uh, a place for uh, our Ekero bono riberera rigendererete kobwata inse magega y'omorai bw'ense Doctor William Ruto komochora Nurdin Haji oyio ore omosoeri bw'eserekari gochia kosoa ase ekiombe keria kia National Intelligence Service Unit NIS bono nigo ababwatani korwa ase edini y'egeisilamu banyarire bakomwegerera na goteba buna Nurdin Haji naisaine ase ekerogo ekio ase bono bamochiri bari bakomomochi Nurdin Haji buna tarakora emeremo yaye buya nonya nekero are ase obisi y'obosoeri bw'eserekari. Ako na intelligence yake na anajua anachokifanya, na Nurdin hii ndio faculty yake haswa, mambo ya NIS amesomea, na I hope kwamba amepita zaidi ya degree, na ni mtu ajulikana pia ni mchapakazi. Na rais katika kumshukuru kwetu sisi William Ruto hakuweza kuangalia hawa the last regime walikuwa kwa upande ule walikuwa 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 employee hawakusema na mara hii si hatutaweza tena kuandika kazi. Ameangalia ni nani anastahiki, na sisi tumuona ni Nurdin Haji, na tuamini kiasi kikubwa sana hawa wengine wanaleta cheche za maneno za kupinga ni utungu wa kisiasa na kuchochea Wakenya. Sisi Kenya ni nchi tunataka tuishi kwa amani na, na tuamini kuna kitu inaitwa cohesion. National cohesion of national cohesion yaangazia eh, watu mshikamano wa dini mbalimbali, mshikamano wa kabila mbalimbali. Kwa hivyo Rais Ruto ameweza kutuonesha mfano mkubwa, ila waliopita muda kwa pili akawaongoza ndia ya kuonesha na watu wakaweza kupata ile haki. Kwa hivyo sisi imani yetu tuambia hatumwangalii Nurdin kama ule Nurdin watu wengine wanamwangalia Nurdin kama mchapakazi, na tuna hakika aweze kuleta haki, aweze kuleta mabadiliko katika nchi ya Kenya, na mimi na imani baada ya muda huyu mtu atapewa nafasi kubwa zaidi, kwa hivyo sababu ameleta changes. Wakati uko DPP kuna mambo mengi sana ameshtaka kwa kuna shida, lakini kuwekwa ofisi yake DPP na hakuzembea, na hapa Lamu amekuwa akitembelea door to door kwenye ofisi zake na Kenya mzima, na tumehakikisha kwamba hakuna ufisadi, na tuamini DPP ni, ni ofisi ambayo kwamba imechapa kazi kwa njia mzuri sana. Omoriki obotambe ase ensemo y'obogachi ime y'ewishara y'obonchoreri Abubakar Hassan nigo bono atebiru na ense ya Kenya nigo egenderete gokora buya ase chinse chia Africa ekero ateba buna ense ya Kenya naende nechikogenderera gokora buya nigo ayakwana aya aywo ase egeikaro kia gatato ki'obonchoreri ime y'ecounty ya Nairobi. Mandate is to implement investment policy and to engage private sector to address areas of investment and business reforms and enhance competitiveness, competitiveness of our investment climate. I was once told that you cannot attract if you are not attractive. And this is our Kenyan attractive package. It includes a robust human capital, youthful, affordable, well educated, highly skilled, hospitable, Ayio bono nararenga aye chinsa isano na ibere, inyora nachikora chinsa ikomi na ninchi koirana ase emesa eye, eri nkomanya buna naendete gwateka ime na isiko ya gusii. Nkobakera mbuya mono baria moira ribaga ria bene koriria amang'ana aya, Pastor Bishop Lawrence Omambia, Ninkoroche na nore ane nekero ogotebia buna mwarenge ase ekamati eyio yare kwarigania omoroberi o Madaraka Day ase ekaunti ya Kisii. Genda kobwatia emeroberi yaito ya Ndisi TV nero Wansi Gusii, Abigail Nyanchama nero ene kobuna amariogi ne chibicha agocheire ase enchera ya bene. Ekero nakoyasomera, eriane Brighton Makori.